ingsamdet. Wala. Kenar rong lo pulote, dak ke porbot kenar rong lo pulote, lake SC arong. Wala isong thane marong lo pulote lake Kaskom arong. Karbi kurpho kali. Karbi atum ke kurpho ke Ejang, Krungjang, Hanjang, Lijang, Tungjang. Kali ma kalang. Seta laso ahut ke Hemprek kehang. 1986 ahut neli methang ta phatek jang nang nang. Nagaon jol. Chiklo jon nira arnisi. Hemprek kenangji ke Karbi Anglong arat aphan. Hemprek kenangji ke Karbi akhei aphan. Seta Karbi Yam Nirmong kachechok, kachetheng, hem rit kachepri, apran kedam nang dolo. Kali ma kalang. Karbi Yam Nirmong si kache-boycott. Karbi Yam Nirmong si go back. Karbi Yam Nirmong si kachechok, kachetheng. Laso pirthe pen kedam nang dopiklo. Neli APHLC pen Congress. Congress e machar suet, APHLC 176, lapen ke Congress. Nanglitum, lapen pen bang pharo hini do aphai ke. La-an atum pini APHLC pen che-o pen pini BJP along nangchepa-okdunlo, lapen neliphan ta dak nangdun nangji pulo, neli ta vanglo. Lasi alangtum ning aklong pensi dak pini nangchepa-okdunlo. Lasonthotsi dak det kali, along aprek aprek nangtum theklonglo. Je Dhansiri along ke a-committee kedo-an si nangjoindunlo, bang suri pho dokai. Lapen ke Lumbajong along tame nangtum theklonglo, bang suri throk dokai. Lapen anpar ke Amreng constituency ta nangtum chutangdun longlo, bang suri phli sose. Lapen ke dak Socheng constituency tame tu Langhemphi along bang suri hini sose aphai. Lasonsi along aprek aprek constituency tame nelitum la rat aphan kedengpon do, mass joining a-program nelitum dengpon Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen Team Karbi Anglong pen. Lasi isi abang interaction program rat along council pen hala ke rat aphan kopipi asai angdengsi klemponji ma lam chepachoi interaction program, CEM interaction program. Lapen anparta me adak dolo pulote la bang matha Kerala pen puthot Team Karbi Anglong along klemrapet puji kevangji atum aphan ta, itum abang kaiketa la alangtum aphan dengponpo. Lapen anparta pini laso kedeng amei along lo dak longle apatta kejoi pen kipi, lapen kachi-uma pe akejoi pen kipi, lapen ke ration card akejoi pen kipi, lapen anparta me Hamren along je CFC atum aphan isi Karbi Anglong Autonomous Council pen Industry Department pen Prabhat Chandra Taro alangli patirpi ponsi 80% subsidy la unemployed youth educated atum aphan pini dak isi hanso kekoi a-machine pen chenglok, lapen thermit kekoi a-machine pen chenglok, lahai pen packaging pen chenglok, lahai tame pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ingpu ponlo. Dak ke kuti isi ra lakh thomkep a-scheme pini ingpu ponlo, lata pen pini nelitum ingpu ponlo, lapen hala ke je latum bang korai si unemployed youth educated atum aphansi pini ke kipi kapijirlo, kahodailo. Sir, la National Highway aputhak laso tu Amsoi to Doyungmukh. Amsoi to Kheroni. Oh, hala Amsoi Kheroni hala non survey team dobomlo, nangtum chinilo. La neli si ABC BC la Roads Transport Minister Nitin Gadkari along, non a Chief Minister Himanta Biswa Sarma along dunsi batai batai choningri ateng pensi non nelitum aphan nang grant pilo. Ladak ke non survey team ta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum ingni ponlo beta hini. Lasi latum prapjin pen la survey tang-etlo pulote tender korpo, lasi keklem ponji aphan klem among. Sir, la ek ateng pen 2006 ateng pen jitu niki State Government Forest Protection Right Act pu do. Halaso ateng pen itum patta pibomlo, neli constituency ke 8621 patta pilo. Dak ke Karbi do, Garo do, ladak kedo atum aphan. Lasi inglong aso atum along kedo abarim barim atum aphan ke nelitum la Forest Protection Right Act ateng pen longle patta kipi aji aphan nelitum bor-i pon. Chok. Biasa. Lahai tame nelitum mining ma, mining a. Mining ta lo, Oh, labang he. Lahai tame nelitum ke jongsi illegal lo pulote non SP ta do, SP ta dolo, latum aphan hukum pilo, lake nep nangpo, nang nangpo. Jongsi alanglitum pini a-license do pini do pulote labang ke, aron ateng pen alangtum si ingsai ponpo. Sir, la district hospital mantu si ingpu ponji. Pe ha? District hospital apar. Dak abangke neli isi abangke kangpu nangji asai dopik, ningkan isi angbong dak petang isi abangke dak PWD guest house lata ingpu ponpo, lapen anparta me dak 150 bedded hospital, district hospital, lata me ingpu ponpo. Lapen anparta me dak tovar aningkan isi angbong Hamren a-town along kapetang-etji aphansi nelitum bor-i ponbomlo. Lapen anpar ke nangtum birta keme arjulongji, neli kematha ateng ke Langhemphi along ladak isi education hub kapinchong aphansi bor-iji, dak State University ta dak kebi ponji aphansi bor-i ponpo. Lapen JNV central pen itum aphan sanction-etlo, hala ta dak kebi ponji aphan itum hadaksi pathikpo. Lapen Agriculture College, lapen Veterinary College, la pho education institution tame Langhemphi along isi abangke border protection lo, lapen adim ta develop detpo, lasonsi matha ponbomlo Team Karbi Anglong ke. Sir, la Hamren along jasemet non khela atum football kapathu punon, badminton kapathu punon, mesen a-field ave labangso aphuthak. Lahai aphan ta nelitum keklem ponji aphansi chingki ponbomlo central pen kapasanctionji aphan. La mesen sports complex ate dak adim abang bi-ong chet. Non la ilitum la 15 August ba 26 January laso flag ke-host adim abang a-field abang ko-ong chet, lasi hu ladak abangsi itum kethik ponlo, dak local MAC pen chenglok, MLA atum pen chingvai, ba dak arat atum pen chingvai si hudaksi bi ponlo, dak apetheji aphan itum ko sai angdeng klem ponbom. Bharat माता की जय। Rensing Terang, Orlinson Terang, Oniwel Timung, Bida Bey. APHLC pen Congress. Congress e machar suet, APHLC 176, lapen ke Congress. Nanglitum, la parlopet pen bang pharo hini do aphai ke. Latum pini APHLC pen che-o pen pini BJP along nangchepa-okdunlo, lapen neliphan ta dak nangdun nangji pulo, neli ta vanglo. Lasi alangtum ning aklong pensi dak pini nangchepa-okdunlo. Lasonthotsi dak det kali, along aprek aprek nangtum theklonglo je Dhansiri along ke a-committee kedo-ansi nangjoindunlo, la bang 500 dokai. Lapen ke Lumbajong along tame nangtum theklonglo, bang 6000 dokai. Lapen anpar ke Amreng constituency ta nangtum chutangdun longlo, bang 400 sose. Lapen ke dak Socheng constituency tame itum Langhemphi along bang 200 sose aphai. Lasonsi along aprek aprek constituency tame nelitum la rat aphan kedengpon do, mass joining a-program nelitum dengpon Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen Team Karbi Anglong pen. Lasi isi abang interaction program rat along council pen hulake rat aphan kopipi asai angdengsi klemponji ma lam chepachoi interaction program, CEM interaction program. Lapen anpar tame adak dolo pulote la bang matha Kerala pen puthot Team Karbi Anglong along klemrapetponji kevangji atum aphan ta, itum abang kaiketa la alangtum aphan dengponpo. Lapen anparta pini laso kedeng amei along lo dak longle apatta akejoi pen kipi, lapen kachi-um ape akejoi pen kipi, lapen ke ration card akejoi pen kipi, lapen anparta me Hamren along je CFC atum aphan isi Karbi Anglong Autonomous Council pen Industry Department pen Prabhat Chandra Taro alangli patirpi ponsi 80% subsidy la unemployed youth educated atum aphan pini dak isi hanso kekoi a-machine pen chenglok, lapen thermit kekoi a-machine pen chenglok, lahai pen packaging pen chenglok, lahai tame pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ingpu ponlo. Dak ke kuti 1 ra lakh 30 a-scheme pini ingpu ponlo, lata pen pini nelitum ingpu ponlo. Lapen hulake je latum bang 21 unemployed youth educated atum aphansi pini ke kipi kapijirlo, kahodailo. Sir, la National Highway aputhak laso tu Amsoi to Doyungmukh. Kheroni. Oh, hol Amsoi Kheroni hala non survey a-team dobomlo, nangtum chinilo. La neli si a-BCBC la Roads Transport Minister Nitin Gadkari along non a Chief Minister Himanta Biswa Sarma along dunsi batai batai choningri ateng pensi non nelitum aphan nang grant pi-etlo. Ladak ke non survey team ta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum ingni ponlo beta hini. Lasi latum prapjin pen la survey tang-etlo pulote tender korpo, lasi keklem ponji aphan klem amung. Sir, la